Shelley. Please stand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of heaven, rejoice, alleluia. The Son whom you merited to bear, alleluia, has risen as he said, alleluia. Pray for us to God, alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, alleluia. For the Lord has truly risen, alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son, Jesus Christ, gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life, through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Stop
O Diyos, kanitang kekalang teiran ding kekang memalen, at kanitang ing disyerto yang kekang delanan, ginalgal yung gabon, ing banwa mildug yang uran. Alleluia. Mititipon tamo king lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. ing ginuman tabe yake kayo, At keka antimorin. pagmasusyan tayo pungeni, ing kapesa ng San Jose, talapagobra, at bantang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo, ganakantala rin agawatang kasalanan, at anyawaran tamo, ing kapatawaran at pakaluluna ning Diyos. Aminan ko, ing Diyos, sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatat, ding migasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita, ipanigapu ko kang nuan, amariyang kapilan man birhen, karing sablangang helang pong banal, at kaya kayo kapatat, inipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king bihala nangga. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. manalangin tamo. O Diyos, sa miglalang king sabla, kaburian mo, kinging tao, mga biyayan niya, king pipagalana, king lalam ng kayampunan San Jose, at king kapamilataning alimbawa na, agampanan misan ng miyamasama sing obrang tutuldo mo kaya kami, at kamtan itang ablas sa pengako mo, itiyaduan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang pon maghari kambe mo, at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Baboring sablang kayapan, idagdagyo kanitingan ing lugod, uling itiya ing bubuklod king ganap apamisasan metong. Magariya sa aking puso yu ing kapayapan ng Kristo, uling para kaniti kayo mayawos, misasan metong antinggalame ning metong mong katawan. Maging mapasalamat kayo sana, nanumang sabyan yu o daptan, gawan nyo ngan king lagyuning Ginong Jesus, king kapameltana, pasalamatan niya,
ing Diyos igpa. Nanuman ing daraptan yu, daptan yung laos king puso yu. Antimowaring ing Ginu, yang pagsilbihan yu at aliwaring tao. Ganakan yu king ablasana na kayo ning Ginu, tanggapan yu king Ginu, ing si Diana para karing pinili na. Uling i Kristo, yaing tune Panginoon, kaya kayong susuyuan. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya ka sanang ibiye. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Bayo mo pepal toreng kabundukan, o ingyatong kaya kang lerangan, ika na ing Diyos aalang kayangganan, at Diyos kaking kapilanman. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Babalik me ing tao kay ngalikabok, akayang ibatan, kaya kang sasabihan, o anak dereng tao, kay ngalikabok, mibalik kayo. Anting iyang patingapon, deng libong banwa kaya ka, may ngarila keng napon, ali nabas na, o anting oras, amakuyad ng bengi. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Inyang ituro mo kaya kami, keng ingbe makuya diya, bang puso mi keng benwan, may pagbiasnan la. Ginu, ing kaya kangwa, kaya kami, hanggang kapilan, kaya kalasanang lunusan, dening kaya kang alipan. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Kagising mi ningabak, katman mo kaya sana keng lugod mong alang kupas, bang magkanta kami at tumula, kabang mabiya kami. Ipakit mo ka rin talasuyo mo, ing makapagmulalang dapat mo. Payintulot mong deng palipi mi, karelang akit, ing mayupaya mong dapat. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo purian niya, uling aldoldo, lulutasana kaya katamong problema, at Diyos yang kaya katamo, misasalba. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo mantabi yake kayo, At kaya ka antimorin. pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ita, migbalik iya king sarili ng balen ni Jesus, tinuruya king karelang sinagoga, may nga pamulalala ring may karamdam kaya, do ka rin na iba tingantikan niya na kabyasnan, ngarang kinotang, makanano iya ang makarapat kareting mala, wari anak niya mo ning metong aalwage, aliwawari i Maria himana, at ding kapatid na Hilary Santiago, Jose, Simon at Judas. Etalawarik kayabe-yabe keti, ring kapatid ng babayi, no karinangan kinwa iti. Uli nanita,
sikwildengan. Nga ng Jesus karela, mirarangalya ing meto nga propeta, king sablang lugal, subali mo king sarili ng balen, at king sarili ng pamilya. Eya di napat dakalamala ka rin, huling elamaniwala kaya. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapabak po kay Kongan. Good morning po. Pakibati po rin kasiping yung good morning. Good morning po. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kafiesta ng San Jose, anting talapagobra. Ne po? Adwaya po kapiesta ni San Jose. Itang metong, pesa ng San Jose, anting esposo na ng Indong Virgen Maria, the spouse of Mary. At ngeni, May 1, Labor Day, alang obra. Ayan, pesa ng San Jose, talapagobra. Ne? Mag-file na ko pong livio para bukas. Bata, long weekend, ayale, bawal po. Ne? So, pag masusyan tayo ngeni, yung kafiesta ng San Jose, balo yu po yaku, menibatan ko king parokya ng San Jose, talapagobra, piyesa po Florida. Ne? Magpamiesta ako po. Nagdala ko pong supot. Yung parish priest ko po, may umbirane. Nagdala ko pong supot. Ne? Piyesta na pong San Jose. Tsaka manyali ko pong dakala, kasirola, hampong sandok, kay Florida. Ne po? So, San Jose, anting talapagobra. Ing obra ng San Jose, antiya po kanong karpintero. At kapamilataning obra na apabanala na ing pamibiyebye na. Aliwa mo yung pamibiyebye na, doon na yung pamibiyebye da anting pamilya. Ing banala, pamilya. Ing obra mo po, nanuyaman, maragulyaman, ing sweldo mo, di takyaman ing sweldo mo, nung gagawan tayang masalese, at manibatan king puso tamo, iti, ing gagawan tamo, ayan, mipapabanalan la, ding kaya katamong dapat. Pakikwanan tamo, nakapamilataning obra tamo, mipabanalan tamo, anting metong tao. Uling kapamilataning obra ngay ni, karinta mo mas mipapalapit king apong Gino. Uling ing apong Gino po, ay naman patugot, magobra. Manibat pa niyang minuna, miglalang ne. That's the work of God. At nung lalawan tala po rin, kasiping tamo, obra nakatamo, ni apong Gino. Ne? Lawan nyo la po masalese. That is the work of God. Ne, den kasiping tamo, ating sabilang akakit tamo, obra ni nga pong Gino. At itamo, ating tamo naman, parti, kaniting obra. Nung ketang Book of Genesis, na nung sinabi na, kangadan po kang Eva, master everything. Ne? Sesenyuing sabla, cultivate everything. Yan, obrang mi pagkatiwala kanita pang minunang panahon. Ang ini susundo tamo, ne? At syempre, na-cultivate everything. Na we are stewards, at the same time, we work for the glorification of God and for the benefit of ourselves. Bang kanita maging banal tamo, kapamilatan ning obrang gagawan tamo. Kalupan ng San Jose, may kirakeya, kaniting istorya ning kaligtasan. Bang kanita may pabanalan, naliwa mo yung pamilya na, nuneng mabilog a pamilya ning Diyos, itamo man. Aliwa mo ring pamilya tamo, ring sisesen tamo, bang kanita maging banal, nune pati na rin kaya katang kaparang tao. Bang kanita po kalupan ng San Jose, ne? Akamtan tamo, iting karangalan, apig kalub na kaya ning apong Gino. Uling meging tapati at meging banal, kapamilatan ning obrang pikatiwala ning Gino kaya, ing sesen ne, ing anak ning Diyos, sampoing pamilya, apig kalub na kaya ning apong Gino. Nung gagawan tala pong masalese ding obra tamo, makiwangis tamo naman king obra ng Kristo. Ing kayang kasakitan,
kamatayan king cross, hanggang naking kayang pamanyubling mebie. Masaya ko po ka rin obra yung Nino po magreklamo? Ala naman, masaya kayo po. Nano po, ale, nahirugo naman. Masaya kayo po. Opo, kasi ating kong kakaluguran, kaya masaya. Kaya ngobra na, manto niyang mata sa sweldo. Neng kay aliuma mo tungkol ketang nanong tanggapan tamo. Ing tungkol kay ngobra tamo. Nunay tang nanoy ayibieta mo. Po. Haliway tang nanoy tanggapan tamo. Nunay tang nano ing aibieta mo. Kalupa ng San Jose, biniena ing kayang lakas sikanan at ing kayang biye para kay ngapong Ginoo. Sana makanyan tamo naman. Po. Babiye, na ay kukwenta na liwaytang tanggapan, nunay tang kukwentan tamo, dapat nano itang aibiye tamo. Aliwa nung nano itang tanggapan tamo. Po. Nung ay no puburi rempera, yube yun na lampo ka na ako. Joke mo po. So, nung nano yung aibiye, kwera ketang nanong tanggapan tamo. Uling kanita, halupa na San Jose, eya po menayang ablas. Nune peborena, nga pong Ginoo, yang mablas, ketang gewana, para king kayang pamilya, para kay katamongan, meging dalan niya, bang kanita makumpleto ya mo naman, ing istorya, ding kay katamo pong kaligtasan. Po? So pangaditala naman po, ring talapag-obra, itamo mag-obra tangan, pangadita mo yung balang metong kaya katamo. Bang kanitang ikasikan ng tamo naman, asundo, iting obrang pikatiwala na kaya katamo ni nga pong Ginoo, kingal lolo ning pamibiyebiyeta mo. At sana, agyang mapagal, agyang pong mapagaling mag-obra, yan, tamo po tutok ng bang kanita, mipabanalan tamo, kapamilatanda, dating tapat tamo. Amen. Kapatad, king pamamilatan ng San Jose, manalangin tamo king Diyos para karing katang pamangailangan, ing pamangailangan ding sablang talapag-obra at ning mabiluga Santa Iglesia. Ing pakibat tamo king balang kayadwanan, Ginoo, papamungan mong mayap ing kaya kaming obra. Ginoo, papamungan mong mayap ing kaya kaming obra. Para king kabilugan ng Santa Iglesia Katolika, maging tapat yasana kang Kristo, antimonong makananong San Jose, tapat yang migmalasakit at megobra, karing sablang aldoning Biena, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ing kaya kaming obra. Para karing pamuntok ding sablang bansa, mabiyasa la sa kang San Jose, kilalanan da, king ding talapagobra, maragul nong dake ning balang pamilya at ning balang bansa. At ulingita, dapat lang mirinan karampata na pansin, para king ikaunlad ning yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ing kaya kaming obra. Para karing pamuntok daring unyon daring talapagobra, era sana kakalingwan, ing turo ng Kristo, dikil king lugod parang tao. Magsikap la para king ikakayap ding miyembro at ding kumpanyang pipagobranda. Emu para king sarili lang upaya at kapakanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ing kaya kaming obra. Para karing sablang talapagobra, lawanda sana ing karelang obra anting laus lub apamanyuyu king Diyos. Banketa, munlad ing karelang kabiyayan, ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo, papamungan mong mayap ingke kaming obra. Ban ipapa Francisco ay naus ning Ginoo king kayaryan ng banwa. Tumula ya kapilanman king alanganggang bangketi ning lamesa ning banwa. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ingke kaming obra. Para kang Papa Francisco asino yuking banal a kapulungan, kilob ding 12 banwa, ban makasambaya king Diyos, kapilan man, king liturhiya, karin banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ingke kaming obra. Ban ing alang likat ng kapagalan Papa Francisco, ameyaws ng muli king Ginoo, mamungang pamisasan metong kapayapan ng pon, pamikalugod, pilatan ding sablang tao, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ingke kaming obra. Para kang Papa Francisco, ami pasyag king tula na ning maya pabalita, ban ing mapa makakalulong Ginoo, abayan ne keng pibale-bale tamo, karin banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ingke kaming obra. Ngayon po adwan tamo yung salitang kapagnasan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap ingke kaming obra. Ginuso pandakesa na ring merito at panalangin ng San Jose, ing esposo ning banal mong Indo, apay pakit kaya kami king dignidad ning obra, kapamilatana, akamtan mi sana iting emi agyong akamtan magdilidili, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipuri ka ginong Diyos, sing mento sikluban, huling king kekang kaya pantinggap miyang tinape, ang pangmikeka, tinape bunga ning kabun at pipagalaning tao, para kaya kami magawang tinape ning biya. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Pipuri ka ginong Diyos, sing meto sikluban huling king kekang kaya pantinggap miyang ala kayang pangmikeka, ala kibat king ubas at pipagalaning tao, para kaya kami magawang inuman ning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Ginong Diyos, sa pamatulan sa nilitiraw, may keka,
Manalangin tamo kapatad, baning daon tamo matanggap ya, harapaning Diyos si panglubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoy tingdaon karinggamat mo. Kingi kapuri ang poni kaligaya ning lagyuna. Kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos sa ipami, ikang panibatan ning sablang pakalulo, lingusan mula sana reting ahin ayang pangmikeka, kaniting ka fiesta ning Nona San Jose, malugot mo sanang ipagkalam, king deti muring ayang pang nakeka ning pamilya mo, magsilbilang makapaldan karing sablang daralong keka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ingino mantabe yake kayo, At kaya ka ang timurin. itasyo ring pusuyo, Makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayo ingino a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing purian ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon no karin mano Gino, banalay pa, Diyos sa malugod ampon maganaka, at ing paligayan parangalan ampon ibansag dakang mitmong kapurian, kaniting kapigaganakan kang San Jose, ampat tao yang banalabin niya mong maging esposo na ning Nona Virgen ay induning Diyos, yaing tapat ampon na matalinong talasuyo, apenibalan mo king pamilya mo, ban maging ibpang talawiwing manluwalo, ning bugto nga anak mo, ami pangagli king opaya ning banalay Espiritu, Yeso Kristong ginumi. Ulinita, pambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yung banwa, ating lapwat king kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ning daratang, king lagyu ning Ginoo. Nuan ning daratang, king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ngayong daratang, king lagyu ning Ginoo. Nuan ngayong daratang, king lagyu ning Ginoo. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinita panika pumi. Itugtog may ng espiritu mo, hindi mo intitipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan nala, at para kay kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinawo ning biyena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwa na yung tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, piraso na yung tinape, dinuang na iti, karing disipulo na nga na kuwanan niya iti, ikayungan, at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuha ning kalis. Pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri. Dinuang naiti kaning disipulo ng ana. Kuwanan niya iti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko. Ing daya ning payo, ampo na lang hanggang tipan. Ami bubo para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kanita, mipatawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyak, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyangyaning gaganakan mi o mapamakalulong ipa, iing kamatayan ang ponpangasubli ng mebie, daraon mi akeka iting tinapening bie, at iing kahalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, iing pepalyaryan mo kaming matampang talakad harapan mo at sumuyong keka. Ikaming ansa ng nisulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Florentino ing obispo mi, pasyano kay kaming obispo emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalo na yamong Noli, yamong Meg at yamong Mark Anthony, ding sablang diakono, at ding sablang susuyo, king banal na kapulungan mo. Ganakan me, ing anak mong Ipapa Francisco, inawos mong meko ketiking yato, ang tiningking binyag meteya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king pangasubli ng mebye. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. King pakalulo mo, idala mo lahat ding sablang mayango na bye, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biyel na nangga, ban kambe ning Juana Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, ing talapagobra, kambe ring Juana Apostol, ang ponding sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod keka, king kekabaning panawon, apurian, ang ponapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, hambena hampon keya, o Diyos ipang mayupayang tutu, kagum ning banalay Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni maus tamo king ipatang at subanwa, karing amanong tiro na kiyakatamo, ning ginutang Jesucristo. Ipami ayat subanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa, ingka kanan mi kingaldoldo, ibiye mo kaya kami kingaldongeni, amponi patawad mo kaya kami reng sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mangem mo kaya paisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang Maroko ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, habang panayan ang pagssadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling kaya ka, ing kayarian at ing kayupayan, ang poning ligaya, manggaman king alananga. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. E mula sana babaligdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banalakapulungan mo, layon meng pamayapan ang panpisan metongan nagpangking kaburian mo, ika mabibiyang pon magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning sinubling mebya ginumantabe sa nakapilan man kay kayo. At kaya ka, antimorin. Yampang tamo po ngeni ing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po kay kayungan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami.
Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaus king apunan ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Nanumang sabyan niyo o daptan, gawan niyo ngan king lagyo ning Ginong Jesus, kambening kapasalamatan king Diyos. Alleluia. Manalangin tamo. O Diyos, ay pami, alang-alang king pamananggap mi kaniting banala pamangan, ipagkalub mo sana, ing atularan mi ay San Jose,
king pamagkamit karing waganing di binong lugod mo, baming nabangnan, ingalangangang bunga ning kayapan mo, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ding mag-sponsor tamo po, keng kakatang Marianihan, para kaniting Aldo, rin kakatamo pong EMHC. Dakal pong salamat. Yapi nangan pureta. Yapi nangan pureta. Hala na po kanyan. Kareng EMHC. Bala mo. Apo na. Thank you po. Dakal pong salamat. Okay po. Inginuman tabe yake kayo. At kaya ka ang timurin. At bendisyonan na kayong mayupayang Diyos. Kamberin kaya kayong pamilya. Hingip pa. Ang poning anak. Ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, o metana, king kapayapa ng Kristo. Salamat, Salamat, King King Dios. Maya pabak po kay kayongan.